Абу ХӀурайра вац, Дела реза хуьлда цунна. Цо даимна а шен нене иймане йолахь, хӀей шен нана бохуш хилла. Цуьнан даӀват деш хилла цо. Хьехам беш хилла. Абу ХӀурайра иман диллина ву, Дела реза хуьлда цунна. А цуьнан нана иман диллаза ю. Цо олуш хилла шен нене: «ХӀей шен нана, йолахь иймане», олуш хилла. «Дела йогӀу яц», аьлла вукхо. Цхьана дийнахь, вообще чӀогӀа аьлла. «Цхьа а иймане йогӀу яц», аьлла. «И ахь вуьйцуш волу Мухьаммад вуй ахь иман диллина волу? Иза и ву хьуна, иза важа ву хьуна», аьлла, цхьа вон дешнаш аьлла-кх. Пекъар Абу ХӀурайрат велха а воьлхуш, чуьра ара а ваьккхий, велха а воьлхуш, чуьра ара а яьккхий, Делан Элча волчуьнга воьду, Ӏалайхиссалату вассалам. «Я РасулаллахӀ», олу, воьлхуш Абу ХӀурайрат. Шен ненага даимна иймане йола бохуш, цуьнан хьехам беш вара ша. Тахана хьан хьокъехь вомаш дуьйцуш, чӀогӀа дуьхьало йи цо шена. ДоӀа дийр дацара аса шен ненан, олу-кх, и ийман яийта алий. Мел чӀогӀа лазам бу цуьнан буй, тӀаккха Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «АллахӀумма, везан Дела, Абу ХӀурайратин нана нийсачу новкъа тӀе яккхахьа», олу. И ши-кхо дош олу. Цо дина долу доӀа дац, пайхамаро дина долу доӀа дуй, цунах кхаъ хуьлий, ведда цӀа вогӀуш ву Абу ХӀурайрат. Абу ХӀурайрас неӀ хьайоьллуш нана дуьхьал йолу. Нанас олу: «Я Аба ХӀурайра», олу. «ХӀей шен кӀант Абу ХӀурайрат», олу. «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله». Ша Дела цхьаъ вен, и Мухьаммад ша бакъ вен, ша иман диллина олу. Вай даимна цхьаъ хӀаллакван хуьлу, хӀаллакве а бохуш. А уьш ша мел ву нах, оцу жоьжахатех кӀелхьарбаха гӀерташ, шайн нана, шайн нана йоцург а Деле боьхуш хьабаьхкина.